ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ GDSK Entertainmentꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ MI3ꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕ ꯗꯥꯂꯣꯝ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ Binodini Phurailatpam amasung Daljit Mathangi numitni John walking na chatke khanduna office duty du pung 3 phawadamak tawraga mayumda gari thauduna halage gari thauna khalle kai khriba phone du magi natte singdaba yaroi hairibudubu mayamba makhura gumbagi oiramdana amu thina chaibiranlumdi kamdawni aduga mana mapi taba makhe kapangamlibaduna di soidana mahak awafam natraga ikaiba soidana nanglamlagani as aisbu kamdau sikene khalle phone ama hekta leirage adubu ahanba phone purai kadaidagino haina mayumda amuk ngangbiragana kamdauba nakandagi khonglakpa gari amagi ahobo horngi makholduda wakhal khangta taragi mayumsu yogbadaromle farese kharadi masu khanglasano mamai thapagi dandi oirasano ai hekta mak ngasi thengnarurage irenjana aduga magi wa ama taraga hayengmak leirage hekta pirage kwakethel laisram laikai haijenli tidim rotagi gari adu thaujinduna sumangda khamlamlaga hobe imungdu changi fresh oina bhotnai mama ibe thoina lauragi ibe thoi ibungo nangi yerum aputpaga sangongado table da thamlamlabani nangna walking chaturene na tawridubu nongsibu yagodoribro umamamsin khare nongsit yagodobusu maline oh hoi ima ai monga ma yenglage ibe thoi hoine hakchang sajen tawbra haibabu amuk loklai ho tawdana tokani solhanganu ko hojikse nongho hekta lakba nuksit kanba matamni haino macha kenba nonglei nuksit haina aikhoigi lepakta hainaribani ngangang mapanda thoki mama gi wa mayam du tana mafimarol chechen baloire phone du photoktuna pung yengi mathanda haije yarani thoklage horel matam si soidana chanaragani as maming so hangoba natene tawrisi asomda Sonika tuition chatnanaba mapimaro loisinba hawi kari wakhalbu khalugunu khangdi misel mamangda toini lepi samjet hanjin hali nahan makhaiga manadaba mataududa mama gangana lawei ganga kari none ibema tuition chapadubu ngasidi nahan makhaiga manadeda furitubu khara thaba ama lisinba yadabra haiba nong surakadare haibese khangba natro namanabigi bekta yawkhre haiba phone ngasidi hek ubaga loksala uko namameni namit thakpa matam nate huji seksina chalu yamna singuko Sonika hoiba ima loksalage ba ganga soidan poro nayambaga napaga dane chinthibada aise sigadorabani khangawdana atiyadagi nong mari tarakli Sonika bit khangtek ti as hairaga mangol matonda leptuna atiyada yangkhali Johnsu khongkap launa lakna mainurerak machin yaurakle nong tarakpa juda nongthakta han yangi khara khaji kansilai nongdusu ngarangi thongal mapa judadi yahorege khanna chenba horai thongal legi opposite oirapna nakal amada leiriba maira sangduda sangsinduna lepi nongsu wa su tharakli John mathanda khale chatkhraба jalane natraga nongchuba sida chatlaroidaba chala mamittu jogging to pi manungdudagi ngarangi thongal duda leptana yengduna lei somda gangana Sonika gi nakta mangonda changlatuna haire ganga bema nambu thilansi haibabu nayambasu leite se satinsi paisilu natraga na ngasi khapu tokhthoadana chatluranu Sonika as ima lepadi yaruye hojik yamluba chapter ama pairiye adunani mama dagi satindo tap lauraga bag tu manangada sat posinduna chenthori satindu khandoi laurami Sonika ima salukhiye ko horen tamodo lawbu lakpado kauni ko ganga so lakani ko phajana chalu hai phone du kauni ko Sonika gate macha du hek hangtoktuna thorakpaga lambi gi nak ekta anakpa arapada lei dun yengi kana sudi
sap lepi aibung hak ngai sira as no marak sida langtak na bapolai maya sanglom dadi yeng ludre lambi da tamak koyeng yeng tuna lay John Sonica na tawriba punamaktu iseng sengna phajana uri mathanda nokfet tawna harawa poki khanje ngahak tum yengkige phanada nungaireda as fati phajaba jani he phajaibu mahakse patak tawraga wang chawbi ngawna langbi kusu tusu higok machugi satilagi thaktorak iba mangalduna yaibada haifam khangdana phajahali nongga loinana taplap silakpa nungshitna humbada pairwa satildubu senaribi saktamdu yengbagi pen banaide yengnengna khanje as phajakreda sida phajaba haibadu asuna tawba jatlane lengjumuk yawba yamlaba amuwa samlang singduda arangba nonggi marik marik singna chongba horakle John sor sang no hondolaga mathanta nokfet tawjai as asuk phajarkhrabi lesabe amana second anidang oirabasu ngatharamlaba ehak hakchang ase kayada marabuk faribano mathanta yengjaduna hakchangda amuksu nokjai minute ahumuk haukhre Sonica makhongdu tapna tapna thangduna chatpa horai John su tunglomdagi tanaduna chengkhalai yamna naksinna sat hengatli khongka manga taramu Sonica swai lauje ikaina lauktak hairi Sonica haima noina solani ye ngai khoba John khangdaba saduna sat leselagi yanida Sonica yaroiba ngai khoba John prap changsilatuna Sonica gi nakta nakna leble Sonica satindu John da sat yankhatuna pisinki John satindu lawraga Sonica gi nakta nakna changsili makhoi animak satindu gi makhada nong thutladuna wa amatta hainaba ngamdana satli asikpa kanasu satraba nong juriba lambidudasu makhoi animak ikaiba phaunabagum wai amatta haidoknaba ngamnali ngahak lengjum nakal ani naksinaduna tumina chatlaba tungda hakchang tangkhaigi josinnarakpa haurai John satindu Sonica romda hena khanjilai Sonica nongsi nungaitabana haina khidreda John phone do karibrano ahanba pirakpa kaidaba natro Sonica loina sotlani ye khara naksila o phone ga lairi John yanida Rimagi gate mapa uba hore Rima su thongalda satin ama paiduna Sonica bu ngaiduna lepli Sonica as sakro John ngana hoi phone do bivuniko Sonica u hidareba Mi3 ne se ukharni re satloba John yengkhalobada nupi ama laptak lepadu urake satindu khangpi pisinlamlaga nonglaktuda sengkhatpa hauki Sonica mathwaida nungaitaba phaurai yenghawi leptuna ngahak John gi mathakta hanglaba atiyadagi achoba nonggi marik marik sing haitharibadu tapna tapna mahaki amoba machugi jogging shirt tu pungchot chotkhre mittagi lapthokhrabada chatpa hawi lambiduda Rima tamna Rima kaino khara thuna chatpa yadro nasadu ngamdragana top ulabasu yabadubu Sonica as nangsima wa ama leye paw yam tamninge Rima lao sana dum tammo thengkharani ye horen hanbadadi aikhoi tammo thilanchiko Sonica hoi yaye imana su aikhoi tammo tharake hayowi Rima kaino haini haibado hairodana Sonica ngarang gido lai Rima ha kadai no mariksida chakrabo Sonica pungchot chotkhre satkhre hojikta magi amuba machugi jogging do pungchot chotkhre makhon pikthari sor sangna hondorai Rima se karin khaluranu upai liti no maraksida masu lakrasu yaraduda Sonica khanghai hairi kaide yadi laktaba yadi punna nominari mayam puna makpu amukkasu hanna khurumjari miyamgi feedback pu khawrang langaijari amadi channel asibu nungsibiduna miyamna like amadi share tawba kawbiganu aduga loina subscribe amadi comment pibasu kawthokpiganu anisuba episode losen hibaga loina lakadoriba ahumsuba episode kitamak yamsa kaisa numit phawda ngai minarasi
ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯒꯁꯀꯤ ꯇꯥꯡ 18 ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ 3ꯁꯨꯕ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯅꯤ꯫